Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaikum salam. So babay anto a ino mana balig, aya mana niregla den, na da den manga powasa iran i kapowasai. Na ikaisa, amay ka osto, aya mana udhr shar'i, sa aya niyan da kapowasa na regla sekanin. Na kapanambiyan ito ba, apiya ini kadn iyan na kapat, na kalima, na kalmegagod den. Na opama ka di den gagaga petanod i kadakel i, na aya den kwenta, na opama ka aya niyan regla every month, na 3 days atawa ka 5 days, na kwenta iyan den i 5 times opama ka limegagod. Na sambiyan iyan. Oto ba i, aya mana wajib sa kena sambiyan iyan. Oto ba i tawbat ino sa Allah subhanahu wa ta'ala. Opama ka da powasa, ka sabona-bona da powasa, inonta da sabap iyan, na aya wajib sa kena tawbat. Di den gowani balingan ito. Ka di kapakay pesambiyan oto ka da powasa sa da sabap iyan opama. Aya pesambiyan na oto ba aden sabap iyan opama. Maito sa regla, atawa ka peyakaw, atawa ka pesakit, atawa ka ngipan a sabap a kapakay, aya mana kapanambi. Oto i na tawbatan ito ba. Sa di niyan babalinganan, nggebek ito ba. Di iyan oto kapopowasa opama. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, na tarimaan o Allah so kapanambi niyan. Aya den bilangen, na ndo i taman a magagan milang, opama ka di niyan bona-bona kemakowa, ndo niyan siya sa kano pamikiran iyan, opama ka tig manga sawati, dowati, atawa ka tig lima ko, na omay sa ko na oto na aden a bat ko. So, sa kala, apat timan opama, ndo niyan siya sa kano, ndo niyan ikemoan mamikir, na oto ba i kowan iyan. Opama ka tig iyan dowati, atawa ka 75, aya den kowan i 75 oto, asal ka di kagenan. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, na magagan i samambi, oto ba i tawbat iyan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sambayang iyan oto a da niyan kasambayangi, sa kano ti, oriyan o kinagaga niyan, oriyan o kinabalig iyan. Na da den ito pesambiyan on. Ogaid aya niyan penggowaan na kathrat an-nawafil. Aya mana kapakadakel iyan sa sonat. Manga sonat o sambayang. Mana langon o manga sonat, rawatib opama. Na ndo ped pen a manga sonat, pakadakel iyan. Opama ka powasa, na mamon sa katarawih, mamon sa katahajjud. Ka oto ba i pesedan on, oto ba i habol iyan. Kena mana powasa oto na kasambiyan pen oto. Sambiyan iyan ka di niyan kasigurado i kadakel iyan, da den poon oto pesedan sa kasambiyan. Tinogo kami, tig o isa, kaoma o Rasul sallam, sa kasambi sa kano Ramadan a di ami kapowasaan, da kami sogoa sa kasambi sa kano sambayang. Aya mana opama ka powasa, anda niyan kasambayangi ka ina regla, na di niyan siya kasambiyan oto. Powasa oto i pesambiyan. Na man ba manga sambayang na gabi pamamba, na da sabap a kinatakoy, atawa na kinatalipendandok, da niyan kasabot sabap i hokoman o kapesambayang. Oto ba i habol iyan na kapakadakel sa kano manga sambayang, gabi di so manga sonat, na ino tawbat, mangni sa ampon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullah.